Hello, Syamirul. Nah, Nas. Welcome, Nas. Wah, Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. From Singapura. Wah, thank you for joining my live today. Uh, Itulah hari ini saya coba kongsi sedikit sajalah. Mungkin malam ni saya tidak live lama, tapi saya coba kongsi mana yang saya boleh. So today, tajuk kita hari ini is cara berniaga. Apakah cara berniaga yang salah? Maksudnya kita ni kan kena selalu belajar dari kesilapan. Jadi kita belajar dulu benda yang salah dalam berniaga. Okay, so ada beberapa poin lah. As long as satu lagu. Oh my god. Nggak bisa nyanyi dong. Okay, so ada 4 orang. Kita boleh start lah kan? Okay, so Bismillahirrahmanirrahim. Okay, hari ini I will share to all of you. Macam presentation pula. Hari ini saya akan cuba kongsi kepada semua tentang beberapa cara untuk berniaga. Cara berniaga yang salah. Okay, kita belajar dari kesilapan yang saya pun pernah buat juga sebelum ni. Orang lain pun pernah buat juga sebelum ni. Kita semua belajar dari kesilapan. So, kita coba recap balik. Apakah kesalahan-kesalahan bila kita ingin memulakan perniagaan? Okay. So, thank you yang join. Mira, thank you join. Jaja, thank you join. Gold Cases, thank you join. Okay, so kita teruskanlah kan. Okay, hari ini saya akan kongsikan 4 cara berniaga yang bersalah. 4 cara berniaga yang salah. Okay, first adalah mula berniaga dengan modal yang besar. Kita baru saja mau start bisnes, kita baru saja mau berniaga, tiba-tiba pula kita start dengan modal yang besar. Itu adalah salah satu kesilapan yang besar juga. Okay, modal besar, silap pun besar juga. Sebab kita baru mau berbisnes. Actually, bisnes ni walaupun kita ada ilmu, tapi sometimes pengalaman itu juga penting. Sebab kadang, okay, contoh, guru kita ni guru yang mengajar kita ni adalah guru yang jual produk rambut. Tapi kita ni pula bisnes kita servis. Jadi, walaupun kita selalu dapat input daripada guru kita, tidak semestinya input yang dia bagi itu adalah sama dengan kita punya business journey. Kan? Kalau servis contoh servis wedding, buat event wedding kan? Itu berbeza dengan orang yang buat produk sama wedding. Dia ada sedikit berbeza lah, tapi actually ada boleh dipakai juga. Sekiranya orang guru kita tu berbeza bisnes, ada yang boleh dipakai, tapi ada yang kurang tepat untuk kita pakai. Okay, so first tadi saya cakap mula berniaga dengan modal yang besar. Itu adalah salah satu cara yang salah. Sebab ramai sejak orang sekarang ni, terutama yang sekarang ni, sebab sekarang ni sangat banyak kaedah, sangat banyak teknik, sangat banyak cara untuk kita start business with zero modal. Okay, untuk kita start business with zero modal. Salah satunya adalah macam mana? Kita join dropship orang. Hai atikku sayang. Thank you join. Okay, so saya mau share pasal untuk yang baru join, baru masuk, saya mau share pasal cara berniaga. Apakah kesalahan-kesalahan orang yang berniaga? Okay, so tadi saya share mula berniaga dengan modal yang besar. So sepatutnya kita guna modal yang kecil ataupun kita mula daripada kosong. Dengan salah satu cara is kita join dropship orang dulu. Kalau boleh kita join dropship satu company yang memang sudah, orang bilang sudah stable, sudah berjaya. Supaya kita boleh tahu ataupun boleh tiru method dia, macam mana kita mau achieve sama macam dia in the future.
kita boleh tiru strategi dia. Actually dalam bisnes ni kita copy paste saja. Copy paste saja macam mana cara dia orang berniaga, macam apakah strategi yang dia orang buat, kita ikut saja macam mana. Okey. Sebab semua rata-rata orang yang baru start bisnes semua mula daripada tiru langkah orang yang sudah berjaya. Okey. Itu salah satu cara untuk kesalahan yang pertama tadi saya sudah cakap, mula berniaga dengan modal yang besar. Okey, kita masuk kepada kesalahan yang kedua, which is mula berniaga dengan produk ciptaan sendiri. Ini actually dia lebih kurang juga dengan nombor yang satu, sebab kita mulakan perniagaan buat produk sendiri, tapi kita kurang pasti. Kita tidak tahu apakah sasaran kita tidak tahu apakah matlamat yang kita mau capai, kita kurang tahu apakah market untuk produk kita. So, bila kita tidak ada kurang pengalaman dalam bisnes, tiba-tiba kita mau buat produk sendiri, and then kita cuba untuk dia tidak salah actually untuk buat produk sendiri, tapi kemungkinan ataupun probability untuk kamu menghadapi ataupun melanggar dinding, balik-balik buat silap mungkin banyak. Probability dia lebih banyak. So, lebih baik kita start jual produk orang dulu untuk gain pengalaman, untuk gain knowledge kan. Okay, itu yang kedua. Saya share 4 saja ni. So, mungkin live malam ni sekejap. So, thank you kepada mereka yang masih tonton live ni. InsyaAllah saya harap apa yang saya sampaikan ni bermanfaat. Okay. So, nombor 2 tadi, mula berniaga dengan produk ciptaan sendiri. So, boleh kalau kita ada guru yang membimbing kita. Kalau kita memang ada coach yang full time bimbing kita, itu tidak masalah. InsyaAllah akan achieve lah macam guru kita tu yang bimbing kita. Okay, itu yang kedua. Yang ketiga is, bisnes masih baru, tapi cuba sewa kedai besar. Ini salah satu kesalahan besar jugalah. Sebab komitmen kan, bila kita sewa kedai, kalau tidak silap saya, 1 tahun atau dalam 2 tahun, kita kena bayar sewa bulanan kedai. Okay. Itu pun adalah salah satu kesalahan juga, which kita harus elak daripada lagi-lagi kalau kita ni baru start bisnes. Okay. So, itu yang ketiga. So, yang terakhir is berniaga dengan family, tapi dia tiada kesepahaman. Ini biasanya berlaku lah kalau kita berniaga family business, orang bilang kan, family business. Ini perkara yang biasa berlaku bila mana tiada kesepahaman antara partners dalam family itulah. Actually tidak kisahlah family kah, partner dengan kawan kah, partner dengan stranger kah. Kalau kita tiada kesepahaman dalam bisnes, memang sangat sukar untuk kita konsisten, ataupun sangat sukar untuk kita untuk tidak melakukan kesalahan. Sebab ialah bersepahaman, tidak kurang bersepahaman. Pendapat dia macam ni, tapi kamu punya pendapat pula macam ni. So, bila sama-sama sama-sama tidak mempunyai pendapat yang sepakat, kita tidak akan dapat teruskan bisnes kita dengan flawless, orang bilang. Maksudnya kita akan kurang, atau bukan kurang lah, tidak akan jalan bisnes yang macam tu bila kita ada partner yang tidak bersepahaman dengan kita. So, itu kena jagalah, benda tu sangat-sangat penting. That's why kita kena, walaupun kita berpartner, ini pengalaman saya dan juga guru lah kan, mereka share, walaupun kita ada partner, kita bila pendapat, contohlah kita ada 4 orang partner, walaupun 4 orang partner ni berlainan pendapat, tidak masalah sebenarnya, tidak masalah untuk berlainan pendapat, tapi bila keluarkan keputusan, dia mesti ada satu keputusan saja yang mana semua orang kena setuju. Tidak kisah walaupun keputusan satu tu mungkin
partner kita punya idea tidak digunakan. Kan? 4 pendapat yang berlainan. Tapi bila kita keluarkan keputusan, kena ada satu keputusan saja untuk teruskan bisnes kita. Tidak kisahlah apa. So, actually dalam berniaga ni, kita kena berani untuk bersetuju dengan pendapat orang. Sebab, bayangkan, kita bagi idea, dan kita jalankan idea itu, and at the end up kita punya bisnes jatuh ataupun gagal. Nah, itu adalah salah satu orang bilang kita akan rasa bersalah yang tiada kesudahan. Sebab disebabkan idea kita benda tu gagal. Bayangkan. Jadi at least bila kita berbincang, kita memberi idea satu sama lain, keluarkan satu keputusan yang mana majoriti setuju. Walaupun tidak semua setuju, tapi majoriti setuju, ikut keputusan tersebut. Tapi biasalah tu, kalau dalam bisnes ni kena banyak langgar dinding, baru kita tahu how to manage our business properly, how to ikut shortcut untuk menuju kejayaan, menuju puncak. Ya, salah satu apa yang Dr. Azizan share pun, dia cakap umpama macam ni, perumpamaan contoh, kita mau naik gunung, tapi kita cuba naik gunung tanpa ada orang yang guide kita, tanpa malim gunung. Malim gunung ni kerjanya turun naik gunung, tapi kita cuba mau jadi sehebat malim gunung tu, yang boleh naik puncak dengan masa yang singkat, tapi kita tidak mau berguru dengan malim gunung tu. Kita tidak mau guidance daripada malim gunung. Itu adalah salah satu sifat ego, sifat sombong yang harus kita elakkan. Semua orang, tidak kisahlah kita berbisnes kah, kita bekerjaya kah, dalam apa-apa keputusan pun kita tidak boleh ego lah. Itu yang saya boleh share. Tadi poin ketiga kan? Poin keempat. Habislah kan poin keempat. So, setakat ni saya boleh share. Thanks for joining the live for tonight. InsyaAllah saya akan share lagi for the next topic. Ada apa-apa soalan lagi guys sebelum saya akhiri live malam ni? Wah, thanks for the love, much love from, aku pun tidak tahu dari siapa, tapi thanks for that. Tidak apa-apa kan malam ni? Oh my god. Atik, janganlah cakap depan-depan, Tik, malu aku. Tik, bila kita mau jumpa ni, Tik, you di sana, I di sini. Alright, thank you juga guys for joining. Sorry kalau macam ada kekurangan dalam penyampaian saya. InsyaAllah saya coba perbaiki lagi. So next session kita jumpa lagi, InsyaAllah. Bye bye. Assalamualaikum. Thank you guys.